Uman naton nga dumdumon makaron nga adlaw ro anibersaryo it 19 Martires it Aklan. Para sa mga ulihi nga tubo, nagakadapat nga ibutang sa isip ag tagipusuon ro hinimuan it aton nga mga baganihan nga kun sa siin sanda hay namatay agod nga pangapinan ro aton nga kahilwayan kontra sa sumaeakop. Para gubos nga masayuran it tanan, uman naton nga balikan ro kasaysayan it 19 Martires it Aklan, pinaagi sa pagpanaeawsaw ag produksyon it Bombo Radyo Kalibo. Matapos nga mag-euntad ro mabangis nga rebolusyon sa nasyon ku ulihi nga dekada it 19th century, linibo nga kabuhi ro naduea sa Aklan nga kun sa siin hay may naging mabahoe nga partisipasyon kara ro probinsya nga kaparte kato anay nga tiyempo it Capiz. Agod nga madumduman ro mga Aklanon nga nagbuhis it andang kabuhi, ginpatindog iya sa banwa it Kalibo ro sangka mausoleum nga gingeubngan it andang mga tug-an, kaibahan ro andang lider nga namatay nga si General Francisco Castillo, nga kilaea man nga sangka mayad nga manugsakay sa kabayo. Sangka estatwa nga equestrian ro ginpatindog sa ibabaw it andang mausoleum sa ginakabig kato anay nga plaza. Nag-euntad ro kinagamo sa Aklan matapos ro naging kamatayon ni Jose Rizal sa Manila ku Disyembre 30, 1896. Ku una nga mga inadlaw it Enero 1897, nag-umpisa nga magtipon-tipon ro mga tawo sa baryo it Ochando, Cauayan, Contang ag Tambac sa munisipalidad nga kun tawgon kato hay Batang, kaman man sa baryo it Naluoc ag Mabilo sa Kalibo. Sa idaeom it pagdumaea it mga miyembro it Katipunan nga nag-abot halin sa Manila, natigayon nga maorganisa ro lokal nga chapter it Katipunan sa Aklan. Insigida nga gin-umpisahan ro Sandugo ukon Blood Compact nga kaparte it initiation ceremonies it Katipunan. Ginagilitan kara ro alima ag ro dugo hay ginagamit sa pagpirma it pagpanumpa nga nagasuporta ag magadepensa sa Katipunan hasta sa andang kamatayon. Sa pagtaliwan it pila mga inadlaw, ro presensya it Katipunan sa Aklan hay matsismis eamang. Apang nakabatyag eon it peligro ro mga Spanish officials sa mga banwa it Kalibo, Lezo, Malinao, Banga, Balete, Germino, nga makaron hay Altavas ag Batan nga sekreto nga nagbaton it mga katapo it Katipunan. Ginasugid nga maabo ro nagpa-enroll nga mga Aklanon sa Katipunan sa sueod eamang it pilang mga dinuminggo. Buean it Pebrero, gintukod ro Central Headquarters it Katipunan sa Mabilo, Kalibo, nga kun sa siin hay naging bukas eon ro kampanya it mga pumueuyo para sa sin-o man nga interesado nga magpamiyembro kara. Si Francisco Castillo ro pinuno it Katipunan ag gintawag imaw nga Supremo kabulig sanday Candido Eban, nga kun sa siin ro anang kuwarta hay ginbakae it printing press para sa Katipunan sa Manila nga gintukod ni Andres Bonifacio matapos nga magdaog sa loterya sa Australia. Kaibahan man sanday Albino Rabaria, Carnilo Delfin, Teodorico Motos, Pedro Pamatian, Isidro Jimenez, Isidro Mandayag, Canuto Segovia, Gavino Sucgang, Roman Aguirre, ag maabo nga iba pa. Ro pagtukod it Katipunan ni Castillo ag Eban hay ro kauna-unahan nga organisasyon it Katipunan sa guwa it Luzon. Si Castillo, Eban ag Rabaria hay may maisot nga baruto nga ginatawag nanda nga Sagrada Trinidad. Raya hay andang gingamit sa pagpangisda ukon pag-usoy it perlas ag taeaba sa baybayon it Sapian ag Batan. Ku Marso 17, 1897, nakaabot sa Supremo nga si Castillo nga ku tiyempo ngato hay nagabisita sa anang mga amigo sa Banga ro balita nga ro andang baruto hay ginkumpiska it mga barko it Espanyol sa baybayon it Contang. Bangod kara, hay insigida imaw nga nag-adto sa Tigayon, Kalibo, nga kun sa siin nakit-an kara nga nagatilipon eon ro mga Katipuneros nga armado ag naka-military formation. Kaibahan ro iba pa mga contingent halin sa Mabilo, sanda hay nagmartsa sa pagpanguna ni Castillo nga nakasakay sa kabayo. Nagtabo ro mga Katipunero sa poblasyon it Kalibo ku agahon it Marso 17, 1897 ag nagpundo sa baeay ni Kapitan Juan Azarraga. Ro building ni Azarraga hay ro pinakamabahoe nga edipisyo kato nga tiyempo sa Kalibo nga matyag garison nga ginapalibutan it mataas nga butong nga pader. Bangod nga ginapaabot eon ni Azarraga ro pag-eabutan it mga Katipuneros, pilang Guardia Civil ro gin-deploy agod nga magdepensa in kaso nga may matabo nga pag-atake. Sa pagpanghangkat ni General Castillo ag ko mga Katipuneros, insigida imaw nga ginpaueanan it bala it mga Guardia Civil. Bangod sa grabeng igo magapit sa anang tutunlan, si General Castillo hay nahueog sa anang kabayo nga patay eon. Ro anang mga tawuhan nga sanduko eamang ro armas, hay dayon nga nagdaeagan sa nagkain-eain nga direksyon. Uwa eon it pulso nga eawas ni Castillo hay natumba sa ginatawag makaron nga Archbishop Reyes Street, ag ginsakay sa sangka barko it Espanyol nga nagahueat sa baybayon it Buswang paadto it Capiz. Ro tawo nga nagbuoe it eawas ni Castillo ag nagkarga sa barko hay nakilaea kay Mauricio Ponso nga taga-Bakhaw Sur, Kalibo. Ro kuta ag baeay kato ni Azarraga nga kon sa siin naghalin ro mga bala nga umigo ag pumatay kay Castillo, hay sambilog sa mga baeay nga ginsug-an sa pagtapos it Giyera Mundial numero 2. Si General Ananias Diokno it Puwersa it Rebolusyon it Pilipinas nga nag-adto sa Aklan ko tiyempo it rebolusyon hay nag-surrender sa mga Amerikano sa baeay ni Juan Azarraga. Ko Marso 19, 1897, nag-abot si Colonel Ricardo Monet, ro komandante heneral it mga Espanyol sa Kabisayaan sa Dumaguit sakay it barkong panggiyera, kaibahan ro mga Guardia Civil ag Spanish Marines. Pag-abot ni Colonel Monet sa Kalibo, insigida imaw nga nagpaguwa it proklamasyon nga nagatao it amnestiya sa tanan nga mga Katipuneros nga kaibahan ni Castillo nga nakipag-away sa mga Espanyol. Apang ro anang proklamasyon it amnestiya hay may probisyon nga kinahanglan nga boluntaryo nga magpakita ro Katipuneros kay Colonel Monet. Ro proklamasyon hay gin-publish sa tanan nga mga banwa it Aklan. Maskin si Reverend Father Francisco Jaime, kura paroko it Kalibo, hay naghimo man it nasambit nga anunsyo sa pulpito it simbahan it Kalibo. Bangod sa proklamasyon, maabo nga mga kaeakinhan ro nagpartisipar o nagpresentar sa andang kaugalingon umpisa ko Marso 19 hasta Marso 22. Tanan nga mga rebolusyon-aryo nga nagpresentar sa pagbuoe it amnestiya hay ginpatawad ag ginpahilway ni Colonel Monet, magwas eamang sa 20 ka mga katawo nga ginadudahan nga mga lideres ag nag-organisa it Katipunan sa Aklan. Sanda hay ginpagutuman, ginpabudlayan, ag ginpangbunae it baril. Sambilog sa mga gindetene hay si Nicanor Gonzales, apang ko ulihi, imaw hay ginpahilway it mga Espanyol, bangod man sa pag-ampo ag henyo it anang gwapa nga asawa, nga sangka mestisa Espanyola, nga nakilaea kay Fructuosa Miren. Ro nabilin nga 19 nga iba pa hay ginbutang sa karsel, gingapos it patalikod, ag ginbakoe it husto. Raya hay ginhimo it mga Espanyol sa sueod it kamarin nga ginapanag-iyahan ni Natalio Acevedo sa may Amadeo Street nga makaron hay 19 Martyrs Street. Ro kamarin ni Natalio hay magapit sa baeay ni Vicente Suarez. Sa sueod it ala 1 hasta alas 2 it madueom nga masubo nga kaaganhon, Marso 23, 1897, dayon sanda nga ginpangbaril. Ro bilog nga banwa hay nagbugtaw sa eupok it baril. Ro mga eawas it 19 martires hay dayon nga gindaea sa prente it munisipyo. Ginlamayan sa kalye ag ginpakita sa mga tawo. Pagkahapon it Marso 23, dayon nga ginsakay sa karito ro mga eawas it 19 martires. Gindaea sa sementeryo ag ginyubong sa sangka euebungan sa idaeom it talisay. Ro tawo nga nagdaea it karito paadto sa sementeryo hay si Mauricio Panso. Ko Marso 23, 1926, ro ika-19 nga anibersaryo it kamatayon it 19 martires, Ginkalkal ro anda mga tue-an sa sementeryo ag gindaea sa mausoleo sa maisot nga plaza sa Kalibo nga kato anay nga kanto it Padre Magalona ag El Porvenir nga makaron hay M. Laserna ag Veteran Street. Sa ibabaw it mausoleo hay ro pigura ni General Castillo nga nakasakay sa kabayo. Sangka eskwelahan man ro ginpangaean kay Castillo, ro General Francisco Memorial School sa Mabilo, Kalibo, nga ginpursigi it Kongreso bilang pagkilaea kay General Castillo ag sa Mabilo nga kon sa siin hay gin-organisa ro Katipunan ag ginpatindugan it andang headquarters. Ro 19 martires nga nagbuhis it andang kabuhi para sa nasyon ko Marso 23, 1897, hay ro mga masunod. 11 kara hay naghalin sa Kalibo nga sanday Roman Aguirre, Tomas Briones, Domingo de la Cruz, Claro Delgado, Angelo Fernandez, Simon Inocencio, Catalino Manggad, Lamberto Manggad, Valeriano Masinda, Maximo Mationg, ag Simplicio Reyes. Lima ro taga-banwa kara it New Washington nga ginakalakipan nanday Valeriano Dalida, Isidro Jimenez, Canato Segovia, Gavino Sucgang, ag Francisco Villorente. Tatlo man ro tumandok it Malinao nga sanday Benito Iban, Candido Iban, ag Gabino Yonsal. Pinaagi sa raya nga feature story angot sa 19 Martires it Aklan, kabay nga mabuhi sa aton nga mga tagipusoon ag magapabilin sa aton nga kaisipan ro espiritu it nasyonalismo. Sa bulig it Newsroom Department it Bombo Radyo Kalibo, raya man si Bombo Darwin Tapayan nga nagahambal, mabuhay ro baganihan sa Aklan, mabuhay ro 19 Martires ag para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!